Mae Tric a Chlic yn gynllun ardderchog. Mae wedi bod yn ddefnyddiol iawn yn ysgol Pantig, ysgol newydd ydyn ni, a goron ni yn 2010, a rydyn ni wedi defnyddio'r cynllun o'r cychwyn cyntaf. Mae wedi cael plant yn y meithrin I ymddiddori mewn llythrennau. Mae hwn yn arwain at diddordeb mewn geiriau a diddordeb wedi mewn darllen, a rydyn ni'n bles iawn gyda'n canlyniadau ni. Fe enw I yw Ngharad Griffiths a dwi'n athrawes dosbarth derbyn ysgol Pantig, dysgu blwyddyn cyntaf fi. Yn amlwg blwyddyn yma wedi dechrau defnyddio Tric a Chlic gyda'r plant. Mae'r plant wir yn mwynhau'r caneuon, maen nhw'n joio chymod symud gyda'r bus ar y caneuon. Pan maen nhw'n ffurfio llythrennau, maen nhw wastad yn canu nhw sy'n hyfryd. Pan maen nhw'n ffurfio, yn enwedig y rhai chymod sy'n cael trafferth gyda ffurfio. Gyda'r llyfrau, maen nhw'n mynd â llyfr adre pob wythnos. Yn amlwg, os maen nhw'n barth yn ymlaen, maen nhw'n cadw yn wythnos arall, neu maen nhw'n cael dau llyfr os hoffen nhw. Cael dau llyfr, a mae'r plant I gyd nawr, gan fod ni wedi bod yn neud y llythrennau gwyrdd, mae rhan fwyaf o'r dosbarth ar y llyfrau gwyrdd nawr sy'n wych, oherwydd maen nhw'n gwybod yr llythrennau gyd a maen nhw'n gallu darllen nhw. A mae'r plant moyn symud ymlaen hefyd. Mae'n lyflu I weld bod nhw moyn mynd i'r llyfr nesaf sy'n hyfryd. Ond ia, mae'r gweithgareddau'n lyflu. Mae'n gwneud y syllu ar y sir a yr syllafu ar y bus sy'n dyfa adeiladu a torri. A maen nhw'n adeiladu ar y wal felcro hefyd sy'n hyfryd. A maen nhw'n defnyddio y llythrennau Tric a Chlic maen nhw'n gallu gweld. Do, dwi wedi ail-asesu nhw. Ni wedi asesu nhw tair gwaith nawr. A wnaethon ni gweld cynnydd enfawr o'r un cyntaf i'r ail un. Dal cynnydd o'r ail i'r trydydd, ond yn amlwg cynnydd mwy yn yr un cyntaf gan wnaethon ni o mynd o chymod ddim defnyddio Tric a Chlic I defnyddio Tric a Chlic, felly oedd y cynnydd yn mwy wedyn. Ond ie, mae'r un bachgen yn wedi gyda ni oedd yn cael trafferth, yn ffurfio a darllen adnabod llythrennau mae fe nawr wedi cynnyddu lot yn yr ail asesiad i'r trydydd asesiad sy'n wych. Ydy, mae wedi bod yn help mawr. Ar y dechrau, cyn ei ni gael Tric a Chlic, ond ni ddim yn cweit yn siŵr yn amlwg ddim wedi dysgu'r derbyn o'r blaen. Wedi dysgu meithrin, wedi dysgu blwyddyn dau, ond ddim wedi dysgu'r derbyn. Sut I cyflwyno llythrennau ac ati. A mae'n hyfryd oherwydd mae yna strwythyr penodol i'r llythrennau. Ddim rhaid I fi meddwl pa llythrennau sy'n dod nesaf. Mae yfynna I fi yn barod. Byddwn ni'n ffodus iawn ôl y mis Medi I gael eirian mewn I gynnal hyfforddiant mewn swydd i'r staff y cyfnod sylfaen ac oedd pawb llawn brwdfrydedd ar ôl y sesiwn hynna. Maen nhw wedi cymryd at y peth yn ffantastig. Mae'r plant yn mwynhau oherwydd maen nhw'n joio dysgu'r symudiadau, dysgu'r caneuon. Mae'r adnoddau yn hyfryd, maen nhw'n ddeniadol iawn, mae'r plant yn hoffi'r llyfrau. Oedd y staff yn frwdfrydig iawn, maen nhw dal yn frwdfrydig iawn, a reswm dros hynny yw bod yna dystiolaeth bod y peth yn gweithio a dyn ni'n gallu gweld datblygiad yn y plant wrth i nhw symud lan trwy'r camau. Dechreuon ni weithredu'r cynllun ar ôl cael hyfforddiant yn mis Medi llynedd gyda'r phob dosbarth yn y cyfnod sylfaen. Sut ych chi'n gweld yr cynllun yn effeithio ar y plant? Mae'r cynllun yn atyniadol ac yn deniadol a mae'r bechgyn a merched yn fy nosbarth I yn dwlu ar y cynllun ac yn mynd at y llyfrau a'r chardiau. Ac hen tipyn wedi gwneud cynnydd aruthrol a mae'r ysgol I gyd yn hapus gyda'r cynnydd. Mae un bachgen yn y dosbarth oedd yn mis Medi ddim yn nabod ei lythrennau, ond erbyn hyn mae'n nabod y rhan fwyaf ohonyn nhw ac yn gallu adeiladu y geiriau sydd yng ngham un ac yn barod I symud ymlaen at y cam nesaf. Felly chi'n gweld y cynllun, nid yn unig yn gynllun fel dosbarth cyfan, ond mae'n cael effaith ar unigolion? Yn bendant, mae'r unigolion yn cael cyfle I dreulio amser gyda cynnwysoedd yn y dosbarth ac yn elwar o'r 5 munud bob hyn a fan draw hefyd yn ychwanegol at y grwpiau ffocws. Wel, rydw i'n hoffi Tric a Chlic a mae'r plant yn mwynhau hefyd. Ni'n neud yn ddyddiol. Maen nhw'n mwynhau gweld y cardiau, y lliwiau. Maen nhw'n mwynhau gweld y lluniau sydd ar y cardiau. Mae fy'n dda I gael y llyfrau I gyd fynd ar camau. Maen nhw'n mwynhau darllen rhain.
rydw i wedi sylwi bod y plant yn dechrau defnyddio'r strategaethau ffonig yn eu llyfrau darllen a dyladu 3 a 4 sŵn ac yn y blaen. Ac erbyn nawr, hanes ffordd troi'r flwyddyn, maen nhw'n barod i ddechrau gam 3 gyda'r oes a eyes ac yn y blaen, ac rydw i'n bles iawn i gyrraedd y man yna nawr. Charmaine Jones ydw i, rwy'n dysgu yn Nosbarth Derbyn. A rwy wedi bod yn defnyddio y pecynnau Tric a Chlic ers mis Medi. Mae'n adnodd ffantastig iawn. Mae'r plant wrth eu bod yn defnyddio popeth sydd yn y pecynnau. A mae nhw wedi dechrau ffurfio llythrennau. A mae nhw'n gallu gwneud sain pob llythyren sydd yn yr wyddor nawr. A mae nhw'n adeiladu geiriau. Wrth wneud hyn, wrth gwrs, maen nhw wedi dechrau ysgrifennu yn ffantastig. Dim ond yn defnyddio y ferf, maen nhw'n defnyddio negyddol y ferf hefyd. Ac ges i sioc mawr achos maen nhw'n darllen geiriau. Chi'n gwybod, mae popeth yn ffonetig wrth gwrs. A hyd yn oed geiriau allweddol fel roedd, maen nhw'n gallu darllen rhain hefyd yn y pecyn. A maen nhw eisiau rwy'n gallu gweld bod diddordeb gyda nhw. Pryd mae amser sbar, maen nhw'n mynd ati a ofyn, ydyn ni'n gallu defnyddio'r pecyn, Miss Jones? Ydyn ni'n gallu fod yn athro neu athrawes? A maen nhw'n dysgu ei gilydd, y llythrennau a'r geiriau. A wedyn maen nhw'n mynd ati, a maen nhw'n dilyn, chi'n gwybod ffordd rwy'n dysgu, maen nhw'n wneud yna, maen nhw'n wneud, a pa sŵn, pa sain? A maen nhw gyd yn ymateb at hwnna, a wedyn maen nhw'n gweithio mewn parau i ddarllen hefyd. Rydw i'n dysgu dosbarth derbyn blwyddyn un a wedi bod yn defnyddio Tric a Chlic am sbel nawr gyda'n plant i. A ni wedi ffeindio bod y plant i arwain gymaint o'r ffordd mae'r Tric a Chlic yn gweithredu yn y dosbarth. Mae nhw'n mwynhau gwneud y symudiadau, llythrennau, a mae wedi'n nabod sy'n y llythrennau yn well o lawer trwy defnyddio'r Tric a Chlic. Mae'r plant a'r athrawon yn frwdfrydig i gael rhywbeth systematig, rhywbeth ni'n gallu ddilyn. Mae'n braf iawn o'r ddiwedd i cael adnoddau darllen, llyfrau sy'n dilyn y system ffoneg hefyd. Mae'r plant yn joio, mae'r rieni hefyd wedi canmol y cynllun. Ac yn un teimlo, mae'r plant yn fwy annibynnol, maen nhw'n segmentu ac adeiladu geiriau. Ac wrth maen nhw'n darllen ac ysgrifennu fwy annibynnol ac yn bendant yn defnyddio'r siart ffoneg wrth sillafu, maen nhw'n cyfeirio ato fe yn ddyddiol. Ni'n hapus iawn gyda'r canlyniadau hyd yn hyn. A bendant yn edrych ymlaen i wneud fwy yn yr adran iau hefyd. Dyn ni'n gweithredu cam un ar hyn o bryd yn y dosbarthiadau meithrin a derbyn. Ac ar ôl y llwyddiant arbennig dyn ni wedi cael yn yr ysgol, dyn ni'n edrych ymlaen i ddatblygu'r camau nesaf drwy'r ysgol gyfan.